السلام عليكم، رمضان كريم على الجميع ان شاء الله. باش نتمنيتو اليوم ان شاء الله في الويبينار اون فا اسيي دو بارلي على لاكتيفيتي ديالنا بارا فارماسي. بيان سور اون فا بارلي دو نوتر لوجيسيل جيستيون كوميرسيال اي بوان دو فونت، اي اون فا اسيي دو بروجيكتي لوجيسيل ديالنا على وديت لاكتيفيتي ديال بارا. سيرتو حنا في pour Atlas Com, la plupart des références viennent là, les gros sites, les références de la parapharmacie, le logiciel viennent là, on a Atlas Com. Donc, Inch'Allah, on va essayer de déclencher les points critiques, les points, les attentes de la parapharmacie, les questions de la Bien sûr, j'espère que nous des interventions. Il y a des questions ou la brèche, c'est ça. Je préfère aller sur le champ. On va faire la démonstration riche. On va faire les réponses de la compagnie, Inch'Allah. Donc, avant de vous la présentation, je voudrais juste nous réconfigurer à la Dina Info. Dina Info, c'est une société marocaine certifiée ISO 9001. On est spécialiste de l'intégration des solutions IT, surtout la gamme des logiciels Atlas. On a un logiciel de la gestion commerciale pour Atlas.com. On a bien sûr tout ce qui est comptabilité avec Atlas Compta, la paie pour la gestion de la comptabilité. Inch'Allah, faire la démonstration, on va essayer de parler de la gestion commerciale et le point de vente. Et bien sûr, on va parler de la partie matérielle, les solutions point de vente et qui sont de la parapharmacie. Faire la présentation, Inch'Allah, Lyoum, il y a mon collègue Omar Salmi. C'est lui qui va présenter le logiciel, la partie démonstration. Omar Salmi, il a presque 6 ans, 7 ans. Il a une large expérience dans la parapharmacie, il a les besoins de l'homme, il a les attentes de l'homme. Donc, dans la démonstration. Oui, maintenant, dans la démonstration, j'espère. Je vais poser quelques questions à Omar. D'accord. Logiciel de la gestion commerciale ou l'Atlas Com. Wesh, quel type de parapharmacie on peut utiliser? Yani grossiste, TPE, les moyennes entreprises ou la classe une catégorie de la clientèle. Très bien, merci Fatima. Donc je me présente, c'est Selmi Ouma. Je suis chargé d'affaires technique ou commerciale au sein de Dina Info. Donc, principal la question de Fatima. Donc, je nous amène là. Plus précisément, on laisse les traitements de logiciels. Donc, il faut au niveau des parapharmacies. Maintenant, si on parle, il y a trois types de parapharmacies. Il y a des grossistes, donc ils font l'achat pour liquider ou la vente des parasras. En même temps, pour les pharmacies, donc qui viennent en gros. Donc, il y a qui sont des grossistes, donc la solution vient à la donc tout ce qui est la quotidien dialogue ou le process dialogue de l'achat ou de la vente. Maintenant, deuxième catégorie bien les parapharmacies Roma, les parapharmacies sera lesquels dans la partout destiné principalement une vente publique, d'accord, donc qui ont des gens particuliers ou qui déroulent la vente mais particulier au comptoir plus précisément. Maintenant, on a une catégorie de gestion d'inasso. Donc, il y a des petits pharmacies, parapharmacies plutôt, donc qui viennent les particuliers, en même temps qu'ils viennent des commandes, même des pharmacies, mais ils viennent plus précisément en semi-go, il y a des petites quantités, qui prendra compte au fur et à mesure ce qui est bon. Adapté tout type de parapharmacie. Bien sûr, nous avons le logiciel de la gestion commerciale qui est à la vision de l'entreprise. Il y a un TPE, il y a une entreprise, il y a une activité de la grossisterie ou la distribution, le logiciel est à la machine. Donc, le logiciel est standard, on l'adapte à la catégorie de parapharmacie. Donc, d'après l'expérience de Omar, je suis les attentes de la parapharmacie, je suis un logiciel. Ou pourquoi un logiciel? Surtout, nous avons les libanais, je suis un logiciel. La plupart qui veulent que je manuellement, mais je suis le départ, je suis un logiciel. D'accord. Donc, logiciel qui est un logiciel, la gestion. D'accord. Donc, la parapharmacie, on parle même des petites choses. J'ai un client, par exemple, Bridouze, l'opération de vente. Je vais vous parler de la paradis. Je vais vous parler de la vente.
باش غادي تميتريزي لو ستوك ديالك، باش غادي تعرف شحال الشيفر دافير اللي كدير. جا عندك من بعد لاباراك بعات ولا جي كتبيع لدي فارماسي، جا عندك ان كليون باغي ان بي ال، خاصو لا فاكتور ديالو، خاصك تبع لي زافوار ديالو، تبع لي ريغليمون ديالو، باش هادشي غتبقى تجي اي مانيول في اكسل. بيان سور، باش يعني الا كانت سيرتو ان سوسيتي واخا بادي صغيره وعندها ان فيزيون باش تكبر، لا بدا اللوجيسيال باش يعاونك في لانتيغراسيون، باش يعاونك حتى في لو كونترول ديال لاكتيفيتي ديالك، تعرف هادشي ديال ستوك ديالك، تكالكولي لي بري مويان بوندري ديالك، تشوف لي مارج بينيفيسيار ديالك، شنو اللي كيتباع شنو اللي ما كيتباعش. دونك سي سا بوغ لاناليز. بوغ وعلاش بالضبط اطلس كوم؟ ما فاش غينفعو اطلس باغابوغ دوطخ لوجيسيال؟ اطلس كوم اول حاجه كيف كنقول لك ليون كامل، فاش كتاخد اطلس كوم كتستافد من واحد الروتور، الروتور ديكسبيريونس ديال بزاف ديال لي باغا وديال لي غروسيست باغا اللي خدامين معنا، كنبارل على 10 و 15 و خدامين معنا ولا اكثر. دونك انت دان سو كو كتستافد من هذيك ليستوريك كامل، كتستافد من دوك لي ميزاجور كامل، من دوك لي رمار كاملين اللي كانوا طالعين من عندهم وتأتيناهم كاملين، حتى ولات لا سوليسيون بهاد البويسونس وبهاد البيرفورمانس. ثاني حاجه شي سوليسيون اللي هي اكستنسيف و فليكسيبل معاك، كيف فيها انت بديتي باغا صغيره من بعد راك خدام لك بارتيكولير خدام كتبيع ما كاينش مشكل، من بعد لا باغا بدات كتكبر ديريكتومون تحتاج لي بي ان، تحتاج لي فاكتور، تحتاج لي ريغليمون، عندك ديجا كلشي عندك لا سوليسيون ديالك. من بعد لا باغا ولات غروسيست ولا سي با كيفاش ولات لا جيستيون، دونك ديما ديما راك خدام واتلاس كوم يل ريبون لي بيزوان ديالك. زعما بلان شوز اللي هما تكنيك هما اللي غادي نشوفهم في لا ديمونستراسيون بيان سور. بغيت كيسيو عمر، زعما دابخي زعما دابخي ليكسبيريونس ديالك، شكون هما لي ريفيرونس اللي خدامين يعني لي ريفيرونس اللي عندنا حنا في لوجيسيال ديال لاباغافارماس؟ دونك الا دوينا زعما ونتوج زعما في كازا بلانكا مثلا، سي اون بارلي على كازا بلانكا، ما كاينش اللي ما كيعرفش بي بي. Donc, l'essentiel de la parapharmacie, ce sont des gros sites de la parapharmacie. Providence, donc on parle là, des références, soit au niveau de Casa ou la partie intérieure de la royaume, soit on parle là, tout ce qui est à Léonore, ou si on parle à Léonore, la BPN, Sampara. انا اذا فاز لونو بروسيس لي هما كبار ولا ميم شوز في اوفيسينال في مراكش، مراكش لا ريجيون ديال مراكش غريل بارافيس، ممكن بزاف لي غروسيس لي خدامين باللوجيسيال ديالنا، واللوجيسيال كيما قلنا راه لي ستاندار ولي ادابتي لي زونتربريز صغار كيما يقدر يخدم الناس الكبار بيان سور، ولا اللي عندهم ان نومبر مع ان افيكتيف نومبر في لونغ داكس. دونك ما نطولوش عليكم، نحاولوا ندوزو لا بريزونطاسيون. Bien sûr, j'espère qu'il y a quand même des interactions ou des questions, on en dira en fur et à mesure pour enrichir la démonstration. Donc, c'est bon, au revoir, on partage l'écran. Donc, directement, il y a l'interface, il y a la solution, c'est Atlas.com, ça marche? Donc Atlas.com c'est une solution qui est installée sur le poste DL, d'accord. Donc quand tu installes le poste DL, que tu peux utiliser, soit installer un serveur ou là un poste serveur. Donc les deux serveurs viennent, les deux ré un poste qui est un peu performant, et que d'ailleurs tu vois qu'on poste serveur, ou il utilise ou il partage la base ou il partage l'application avec les autres postes les deux fait la part. Donc directement, fais que tu l'application de Atlas.com, il y a l'interface de Casper. Maintenant, quand chaque utilisateur dans la société a un le login au mot de passe d'IR. Donc, il y a l'utilisateur, ce qu'on voit, ou le mot de passe d'IR. Donc, dans le devoir administrateur, fais que tu l'administrateur, et qu'on a full access, il y a plein de droits à l'application. Donc, il y a le dossier d'IR. Une fois que tu as le dossier dialog, donc Atlas.com, nous avons principalement sous forme de trois modules. Donc on parle là, module achat, donc puis gestion de tout ce qui est process achat. Lorsqu'on parle de process achat, on parle de la même demande d'achat, c'est un règlement des fournisseurs. Camille, Radio Nargeron, je vous Camille en détail. On parle aussi un process vente, donc puis mine de devis. حتى الريغليمون ديال لو كليون، دونك حتى
Donc, c'est le process complet des procédures de vente. Et on parle aussi de la partie stock. Donc, qui dit achat et vente. Bien sûr, on parle là alimentation, diminution des stocks. Donc, on parle là une gestion du stock. Mais principalement, au niveau des paramétrages, ou le hajat comme le paramétrage, on met donc les utilisateurs de l'huile. Donc, avec les utilisateurs de l'huile, on a parlé à l'utilisateur, bien sûr, les droits d'accès à l'eau. Donc, on fait la création, par exemple, de l'aide de l'utilisateur, le nom de l'eau, la fonction de l'eau, donc des informations libres, etc. On a le mot de passe de l'eau. Le mot de passe libre, c'est-à-dire l'application. Directement, quand on trouve avec l'utilisateur, ou quand on trouve la chère, c'est-à-dire le déjà, non? Donc, au niveau des paramétrages, par exemple, les fournisseurs, ils ont modifié, ou ils ont la lecture, l'ajout, la modification, la suppression, l'exportation. Donc, comme vous le cliquez sur le logiciel, ou ils ont le droit de la modification, de l'ajout, sinon, les salariés qui ont besoin d'avoir le logiciel. La même chose pour les clients, ou si je chauffe les clients, et ajouter un client, et modifier, supprimer, etc. Au niveau des ventes, ou si j'ai un BL, ou si je modifie le BL, ou si j'ai une validation du BL. Donc, chaque clic, quand tu as le droit d'accéder. De un. De deux, le système fait l'option, il mémorise la traçabilité des utilisateurs. Ce qui fait, par exemple, un document, est-ce que l'utilisateur lui a ajouté un hardware, est-ce que lui a les modifications, est-ce que lui a fait, est-ce que lui a fait, est-ce que lui a validé, est-ce que lui a dévalidé. Donc, on a la traçabilité directe, les mouvements des utilisateurs. Autant qu'administrateur, bien. Donc, une fois qu'il y a les utilisateurs, bien là, ou qu'il y a les droits d'accès, on contrôle tout ce qui est paramétrage. Omar, qui a une question, on a quelqu'un qui se voulait pour la marge bénéficiaire. Bien sûr, je me rapproche les étapes de la démonstration. Radim Doudou a la question. Une fois que nous avons l'étape de la démonstration, Radim, je vais préciser comment on calcule la marge bénéficiaire. On va vous garder les questions. Étape par étape, je me rapproche les étapes. Après la démonstration, je vais vous garder le process. يلا اول واحد غادي يحط لوجيسيال مناش غادي يبدا كيفاش غادي ديمار لي كيسيون غنجاوبو عليهم اون طاري ميجور يعني انا كاي اي كيسيون كتجي راه نحاول ناكويو عليها في لا ديمونستراسيون دونك دينا البارتي باراميتراج بيان سور كان كايو هذوك لي زوتيزاتور ديالنا اللي غادي يخدموا بهم لا غادي يخدموا لا سوليسيون او ديريكتومون شنو غادي نديرو ديريكتومون غادي نمشيو لكايو لي دوني دو باز ديالنا هذوك لي دوني دو باز اون بارل على لي كوميرسيو Si jamais qu'un entre des conversions, a dit le chiffre d'affaires des noms, a dit les réalisations des noms, des objectifs des noms, donc à chaque fois nous on va trouver ce qui est commercial des noms, ou trouver les objectifs des noms. Et là dans la partie des livreurs, il a quand même entre des livreurs, a dit les fiches de course des noms, les livraisons des noms, les règlements des noms. Donc tu peux les accusés de réception, tu peux être chicane, les livraisons des camions, tu peux les livreurs. Je peux les interpréter, interroger le retour, c'est accusé, non, c'est réglé, non, tu peux être chicane. Une parole à la modification qui est en escalier et en même temps, autant qu'administrateur, elle peut approuver des modifications les deux avant d'accord. Donc, je vais la question nous les deux. La partie loi d'accès de Chine, je fais un tour. Donc, la partie nous de la question quand concernant un des trois, on parle de la 3.2. Ou à des chiffres, un siège, comme on dit un siège. Donc, au niveau du siège, voilà ce qu'on fait. À ce qu'on fait, un arbre ou le principal, on a la notion des agences. Au niveau de l'application, on a la notion des agences. Ce qui fait chaque parapharmacie, parapharmacie a des agences. Ce qui fait que l'agence a affecté les utilisateurs de l'IFIA.
les droits d'accès, la main ديالهم عندهم غير au niveau ديال l'agence ديالو وان افكتي لهم دي ديبو ديالو ce qui fait عنده ديبو ديالو ستوك ديال لا marchandise ديالو و لي droits d'accès غير فهاديك l'agence يعني خدام ما كاين حتى شي مشكل وعندك انت لا L'administrateur يشوف لي طابا يشوف الخدمه ديالهم بثلاثه يشوف لي شيفر دافير ديالهم بثلاثه وتكنيكمون سي فيزابل يعني غادي يحط غير ان سيرفور اون فيكس ادريس اي بي وكلشي يخدم في البلاتفورم بيان سور هنا كاين لوبسيون اللي قالنا استاذ عمر على ودي لا سنتراليزاسيون يعني بالنسبه للناس اللي عندهم بلوزيغ بوين دو فونت لا سوليسيون كنحطوها في ان سيرفور ولي زوطخ بوين دو فونت راه كنعتبروهم كوم دي اجونس وكل اجونس بيان سور راه كيكون عندها بلوزيغ ديبو وبيان سور لادمينستراتور اللي كاين في السياج هو اللي كيتحكم في لي بوين دو فونت كاملين وكل بوين دو فونت ما عندها الحق تشوف شي زعما شي موديفيكاسيون في اونتر باغا الا لا كانت عندها لو دغوا داكسي اولا لادمينستراتور هو اللي عطاها لي دغوا بيان سور باش تكون عندها اون فيزيبيليتي على لونسومبل ديال لي باغا سينو راه ما غاديش تدخل وتشوف دونك هادي انا جيسبر نكون جاوبني على لا ريبونس ديالك بالنسبه للدوزيام بارتي ديال لا كيسيون ديالو كان زعما واش اون كاد شونجمون شي موديفيكاسيون هو اللي غادي خاص هو اللي ابروفي دونك اون فوا غادي تكون افيكتي ليه هذيك لاجونس عنده الحق يخدم غير في هذيك لاجونس بيان سور هنا باغ دو داكسي ما غاديش يقيس لك داكشي الاخر كاين هنا لو جورنال بوغ افواغ اكزاكتومون جورنال ديال الموفمون ديال لوتيليزاتور ويبقى لك غير كيلكو دوكيمون بحال لي زيشونج انتر ديبو ولا شي حاجه ترونسفير ديال لا مارشانديز اونتر دوك لي ديبو à la validation bien sûr tu peux traîner le responsable ou traîner l'administrateur donc où est le système de workflow يعني انا قدرت ولا un workflow باش الى pour atteindre زعما هذا البروسيس باش يبدا ها هما شكون لي زيليمون اللي خاصهم يفاليدي وها كيفاش خاص ديز لا ديمونس بالنسبه غير pour résumer بالنسبه للسيستم كاين لا فيزابيليتي ديال سنتراليزي بلوزور بارا فارماسي كل واحد عنده لي دغوا داكسي Bien sûr qu'il y a un système de workflow qu'on peut mettre là pour la validation pour le système de validation là qu'on a des gens qui veulent que l'un des valide pour يعني qu'il y a des managers qui sont obligés de la validation ou à part ça كامل qu'il y a un journal d'écriture يعني في لا تراسابيليتي ديال اي واحد دار دوز شي موديفيكاسيون او لا قاص سيستم كيبقى ان جورنال في لا تراسابيليتي ديال هادشي كامل يعني وسي جامي غدا ولا بعد وقع شي مشكل نقدروا نعرفوا لي ستوك سي بون Donc, paramétrage, donc je suis là, les commerciaux, je suis les livreurs. Donc, directement, nous avons la création des clients. Je suis là, je suis là, je suis là, je suis là. Donc, je suis là, client qui a la liste des clients qui ont été Ça marche, je suis là, je suis là, je suis là, je suis là. Sinon, je suis là, je suis là, je suis client, je suis là, les détails. Donc, je suis là, le compte de client, c'est le compte interne qui a le client. Maintenant, on parle de la raison sociale de l'eau, numéro de téléphone, donc l'email, les adresses qu'un mail est vrai chez nous, ou bien les informations qui sont créées dans le client, elle a la possibilité de système, vous pouvez bien sûr définir les champs obligatoires. Yani pour la création des clients, on met les champs libres et obligatoires. Et la mécanique, ça va être créé avec le client. Donc, en fonction de la base de données, c'est ça qui fait le bridge. Alors pour aller surtout pour les points de vente qui veulent un système d'utilisation, يعني مثلا un client ما يتكرياش الا ما كانش عنده ان ايميل ان نيميرو تليفون باش كون صالا باس دوني كتبقى عندك كلير ماشي يعني وديا تخدم بها تكومونيكي عليها بديز ايميلين تكومونيكي عليها زعما بليزيور ميثود دونك لا اون بارل على لادريس ديال هذاك لو كليون لادريس دي ليفريزون لادريس فاكتوراسيون او كا او كان جوج ديال لي زادريس فورم جوريديك نقدر ندخلو ليسيو ديال لو كليون Donc, la banque, les responsables, les contacts, les kinines, etc. Donc, on a une rubrique de blocage. Donc, on a blocage. Au cas où l'administrateur ne peut pas faire avec le client. Je ne sais pas. Je ne sais pas. حتى شي يوتيليزاتور اخر ما عنده لا ما باش يدوز شي اوبيراسيون كيتوش لو ستوك داكوغ قبيله ولا ان دوفي شي حاجه اللي كيتوش با لو ستوك مي او نيفو ديال ان دوك ان موفمون كيتوش لو ستوك يعني بي ال فاكتور روتور افوار شي حاجه هكا ما تقدرش دير دونك كوميرسيال سي جامي كنتو كتخدموا زعما
هذا الكليون سي افكتي لو كوميرسيال اكس دونك باش يبقى يدخل لي في الكالكول ديال شي قبل غير عمر اون سبيسيفي انا سيرتو هاد لابارتي كتعاون بزاف الناس اللي كيديروا لا غرو سيستم الناس اللي تيخدموا يعني تيخدموا بعشي في لافير مع مثلا مع لي كوميرسيو عندهم بلوزيغ كوميرسيو كيبغوا يتبعوهم هاد لابارتي غتنفع بزاف الناس ديال لا غرو سيستم اكزاكتومون دونك لي كوميرسيو لي كالكول ديالهم شحال لي شي لافير ديالهم اللي داروا Donc, on a mis en place soit total, soit au niveau des sous-objectifs, mal commercial, mal avec les clients, ou économie mensuelle. D'accord? Donc, on a mis les objectifs de ma brique. Donc, au niveau du contrôle, on a mis en place au niveau du contrôle, on a mis des catégories des clients. Par exemple, le grossiste, l'intermédiaire, je ne sais pas, client final. Donc, chaque client, on a mis des catégories des clients. غير نعاود ناكد غير على عن بوا دونك هادشي سي اوبسيونيل تقدر في الاول ما تخدمش بكلشي على بوا تقدر تكاي غير لو كليون غير لا ريزون سوسيال ديالو نيميرو التليفون وانت خدام مي اون فور اميزور غادي تحسب راسك محتاج تحط دي كريتير دو تاريفيكاسيون جدايا تحط دي كريتير دو كي كريو لا ديفيرونس بور لي كليون دونك غادي تحط هادشي كامل غادي تحطو اون فور اميزور مع الخدمه دونك هنا كنحطو دي كاتيجوري دو كليون ديالنا هنا كنحطو لي كلاس باغ اكزومبل نقدروا سي اون بار على الكاتيجوري ديال لي ريكوردور يقدر يكون عندنا فيها بليزيور كلاس كلاس ا كلاس بي كلاس سي دونك سا ديبون اون فونكسيون شيفر دافور اون فونكسيون ديال سولفابيليتي اون فونكسيون ديال بوكو دو كريتير زعما سي ا فو دو ديفينير لي تيب دو بري ديالك هاد لو كليون باغ اكزومبل اش من بري باغي تخدم معاه دي بري 1 بري 2 بري 3 دونك من بعد في لارتيكل غادي نوريكم هاد لو بوان هذا دي غروب دو روميز باغ اكزومبل نقدر نكاي ان غروب دو روميز روميز على هاد لي زارتيكل هادو فيهم واحد لا روميز ديال 5% باغ اكزومبل هاديك لا روميز كنقدر نافيكتي هاد لو كليون سيتادير هاديك لو كليون فيما يبغي يمشي يشري من عندي هاديك لارتيكل كنشوف هذا لو سيستيم واش داخله في شي غروب دو روميز وهاديك الغروب دو روميز واش مافيكتين هاد لي كليون ولا لا بوغ سابليك هذا سيستيم دو باراميتراج كيعاون اي باش كيسهل لا فاسيليتي ديال الخدمه يعني لا فاسيليتي ديال الخدمه او نيفو ديال لافون انت مثلا لي كليون ديال كامل مثلا لي غروسيست مثلا لي اون دي نيمبورت كو مثلا لي روفوندور كنعطيهم روميز على على البري دو فونت مثلا واحد 2% هنا كل كليون روبوندور كتافيكت لي لا كاتيجوري روبوندور كتعطي الغروب دو روميز ديال 2% باش علاش اي روبوندور جا عندك واخا يكون في الكونطوار غيختار السيستيم غيخرج لي لا روميز ديالو هادي باش غير كتعاونك في لافونت ما بقاش كل واحد تقلب باش كيفاش كتبيع ليه وكيفاش بعتي ليه اخر مره هادي غير كتسهل عليك العمليه ديال البيع كتحط ان باراميتراج هذاك لو باراميتراج كيبقى يعاون معروف اش من كاتيجوري معروف اش من كلاس اش من غروب دو روميز او تيب دو بري لي كيشري به معروف كلشي ابليك Donc, au niveau de le client, nous avons des plafonds de crédit avec un client. Par exemple, le client, j'ai un plafond de crédit, je dis n'importe quoi, 10 000 dirhams, par exemple. Avec 10 000 dirhams, je vais prendre un BN, on fera mesure de un BN qui va être le montant, qui va être le plafond de crédit, ou je vais le montant autorisé. Ce qui fait un ardent à le client, ou qu'elle chauffe. L'avancement ديالو واش وصلت للبلافون ولا لا دونك هنا كيبان لك غير البلافون دو كريدي ولكن الا بوشيتي هاد لو بوطون هذا هاي مكتوب عليه سي بلوكي اون كاد ديباسمون دو بلافون الا بلوكيتي هذا انا ديباسا لو بلافون كيتبلوك يعني واخا يجي لاي بوان دو فونت غيبغي يبيعوا لي شي حاجه راه غيطلع لهم سيستيم كون كوار سان كليون كي ديباسي لو بلافون خصو يخلص بيان سور هنا خصو يدخل ان ادمينستراتور ولا ان جيرون كي فاليدي دونك هنا او نيفو ديال لو مود دو بايمون دونك هاد لو كليون باش باغي نتخلص من عندو واش بلاسباس واش بالشيك واش بلا كي دونك جو ديفيني هادوك لو موداليتي دو بايمون ديالو لا اون بارل بلو بريسيزامون نعاودو ناكدو على هي كابابيلو على قبل هادشي سي بلو بريسيزامون الناس كي فون لا فون زعما اون غو زعما شاك فونكسيوناليتي في السيستم شنو هما كاع الحوايج المهمين اللي كينفعوا الناس ديال لاباغا فارماسي كيلكو سوا غروسيست ولا باغا صغيرة دونك هنا حنا دابا باقيين في لافيش كليون كنحاولوا نشوفوا كاع لي زانفورماسيون المهمين في لافيش كليون تقدروا تخدموا بهم كاملين كيما تقدروا تخدموا ب 1% من هاد الشيء كل واحد كيمشي على حسب لاطاي ديال لونتربريز ديالو اكزاكتومون سا ديبون البيزوان ديالو
qui va le besoin ديالك اهم حاجه هو تلقى لو سيستيم اللي بو ريبوندر لهذاك البيزوان ديالك هذاك الشيء علاش قلنا يعني سوسيتي صغيره ممكن تدابير الدوله بعدا تقدر تحتاج دي فونكسيوناليتي راه اسون ستاندار كاينين عندنا حنا في لا فيرسون ستاندار داكو دونك هنا كنقولوا لي مود دو بايمون اللي باغي يخدم لو كليون هنا اون ديفيني زعما واش غنبلوكي ولا ديباسانا لي جور ديشيونس ديال لا فاكتور ديالنا ومن هنا اون جينيرال عمر لا بارتي كونترول كليون كاين بلوزور تيب دو كونترول كيل كو سوا زعما سي فا ديباسي لو بلافون سي سي فا باي جوست غير اون مود اسبيس باغسي يكون معاه لا دار ديشيونس ديالنا شحال منها عطيت لي شي اون هادشي كامل سي اون ديتاي كاين بلوزور D'accord. Donc, au niveau de contrôle, donc vous êtes directement le plus intéressant. Non? On trouverait la fiche client. À l'intérieur, on met la fiche client. Pour que je trouve l'historique des ventes, des investissements avec le client. Inchabetli, Pshambetli, Fokash, etc. Donc, on trouve donc les ventes, des investissements avec le client, détaillés par article. On trouve par cumulé. D'accord. Les ventes, des par article, mais cumulé, qui voulait dire que même l'achat. Sur l'exercice complet. يعني حنا داخل لا فيش كليون راه كنعرفوا لي ستاتستيك على لي فون ديال الكليون شنو دار مع لي فون ديال الكليون لي زونكور اللي عندي مع داك لو كليون لي كوموند اون انستانس لي فريزون ايتترا لو سولد اللي بيني وبين داك لو كليون دونك ايتا دو كونت ديالي مع داك لو كليون فيها لا بار دات بار دوكيمون وديبي كريدي اسو شحال بعت لي شحال خلصني لي سولد اللي بيناتنا دونك الا كانوا دي فاكتور باقي ما خالصينش ولا دي بيان باقي ما خالصينش دونك كيبانوا ليا هنا ولا كان شي ام بي عنده كيبان ليا حتى هو اونيفو هنا ديال لو كليون كنقدر نشوف لي ستاتستيك ديال اللي دات معاك كنحطو لك هنا 12 موا ديال لاني كامل كتشوف لي شيفر دافير اور تاكس تي تي سي اللي دات معاك في ليكزارسيس كامل و او ميم طون كتشوف لي مارش شحال خلى لك شحال كل شحال خلى لك لو كليون ديال لا مارش au nombre des opérations de vente. Des statistiques, tu as un graphe. Quel est le client? D'où la création des fournisseurs? Par exemple, là, on a généralement. Ou les kits, tu as un petit ce qui fait une charade de tissage à la macabre. Et surtout, le mode de paiement, les 400 sauvés, je vais rater pour votre échéance. Je vais rater. C'est tout. Nous directement les articles. Donc là, au niveau des articles, on a la notion de famille, sous-famille et article. D'accord. Donc on a la notion de famille. Quand on trouve qu'il y a des familles d'articles, il y a, par exemple, la para, elle dit, je fais tout ce qui est para ou médical. D'accord. Donc quand il y a les deux familles, elle dit, par exemple, les sous-familles, on peut mettre des laboratoires, des laboratoires. Généralement, on peut mettre des laboratoires. Exactement, parce qu'il y a un fichu pour le laboratoire, il y a un chiffre d'affaires d'IALO, etc. Nous avons l'article. Par exemple, l'article test par. Donc, nous avons l'article. D'accord, vous le code d'IALO, c'est le code à barre d'IALO avec l'article. Soit le code interne d'IALO, ou le code à barre d'IALO avec l'article. La famille d'IALO. Donc, l'article, c'est la famille d'IALO, la famille par. Ou sous-famille d'IALO. Derma, par exemple, Kungudo, la désignation de l'article, Smia Diallo, la désignation, il y a les quatre objets le ticket client, il y a le ventre en bois, il y a les quatre objets les BL, les factures, il y a les ventes, l'affaire. Donc, on trouve directement, quand je trouve tout ce qui est en relation avec pré-quantité, qui vous dit, je suis en quantité, mais je suis en stock, avec l'article, je peux définir ce minimum bien. Le minimum les bris qu'on a dans le stock, quand on s'en a dit minimum, le système qui est le qui a constaté le stock minimum, mais je ne dois pas l'achat d'yali, l'approvisionnement d'yali. Mais tu as le stock minimum ou le stock maximum? Minimum et maximum. Pour ne pas dépasser le plafond d'yali. Je suis conscient sur stock, parce que c'est les gens qui ont des gens, surtout les grossistes, qui ont des gens qui ont l'achat. Tu vois, l'article, mais tu as le plafonné, l'article. Au niveau de l'achat d'yali, كنقدر نشوف ديرنيغ بخي داشار لي شريت به هاديك لارتيكل، هاد لارتيكل آخر مرة شريته بشحال تقامت عليه، باش كنعرف شحال ساوية دابا في المارشي، يقدر و سيستيم ديراكتومون كيدير ليا لو كالكول ديال لو بي ام بي سي لو بري مويان بوندري، كنتمنى كلشي يكون فاهمو، بالنسبة للناس اللي ما فاهمينوش، دونك لو بي ام بي باغ إكزومبل أنا شريت هاد لارتيكل ب
100 dirhams. Rda, ou tu es 150 dirhams. D'accord. Ou bien on a les deux articles stock. Le système qui calcule le PNP dialogue. Le PNP qui se met en budget, qui absolument la quantité dialogue de l'IEG. Ce qui fait le PNP dialogue, c'est 125 dirhams. Il a fait 125 dirhams avec les deux articles. Si on peut que ça met 125 dirhams, on est à faire. Donc, c'est le principe de le PNP. Donc, au niveau de la vente, chaque client va trouver le prix de vente, prix 1, prix 2, prix 3. Donc le prix de vente, comme on a de l'article, on a le prix de vente, prix 1, prix 2, prix 3. En même temps, on a le prix minimum. L'article a dit, le prix minimum de mon kit va bien. Quand on a 0,01, le système qui bloque l'utilisateur. C'est jamais un utilisateur qui va acheter l'article 0, le système est forcé. Il y a le prix minimum parce qu'on a le prix minimum de mon kit va bien. Sinon, on va mettre le prix à la marge d'elle. Pour les articles, des articles qui ont le PNP d'elle, on dit que je ne parle pas de la marge. Est-ce qu'il y a des gens qui ont la marge? Si vous avez le prix d'elle, soit le pourcentage 2% ou la marge montant de 120 dirhams, ou ça. Le système directement, par exemple, qui a des variables à 20%, le système directement qui calcule 20% de la marge qui est sur la base de l'PMP ou qui est le prix. Donc, on vous dit le complément 1. On a avec l'article, le taux de TVA dialogue, donc rappelle que le taux dialogue, l'unité dialogue, l'unité d'achat, de vente, etc. Donc, le plafond de la remise, je sais qu'il y a le plafond de remise. Chaque article, nous avons plafond et la remise. La remise, les mots qui sont la remise accordée des clients, bien sûr. Donc, je pense que la partie mohime, là, il y a certains services ou là. C'est le complément. Là, ça fait l'article. Il y a des gens qui ont des services. Il y a des parents qui ont la partie soins, qui ont les spa ou la HADA. Il y a des articles qui génèrent un vrai service. Mais comme ils ont le stock, ils ont des images. Vous pouvez avec l'article, tu as coché les services. Mais qui pas chez le constant. Donc, au niveau du complément 2, il y a des gens qui ont des affaires, bien sûr. Bien sûr, moi, il m'a dit. Donc, on a de l'article là-bas, quand vous voulez avec l'article, je vais gérer les numéros de série dialogue, gérer les numéros de l'eau dialogue, surtout pour les produits para, soit para médical, para cosmétique, donc, etc. Donc, là-dedans, qui nous fait, bien sûr, au delà de péremption dialogue. Donc, l'arrivage de l'article, qu'est-ce qu'on dit l'achat de l'article, on le numéro de l'eau, dire avec l'article. Ou qu'on couche le bouton, de gestion par numéro de l'eau, qu'on couche gestion de péremption. Donc, une fois qu'on couche l'eau, qu'on couche péremption, car ça, le stock de l'article, la valorisation de le stock de l'article, qui passe à bien gérer avec le stock. Donc, on dit soit on gère avec le PMP, soit l'IFO, soit FIFO. Donc, au niveau du PMP, généralement, on offre CMUP. Donc, il y a des gens qui ont fait donc, il y a des mousquets au niveau de la troisième ou la troisième ou la donc peu importe. Donc, il faut c'est last in, first out ou la FIFO. Généralement, là, les dates de péremption, à dire de FIFO, donc first in, first out. Les troisième ou la troisième ou la, parce que comme ça, il y a des choses qui sont expérimentées. Donc, maintenant, l'emplacement, quand on peut acheter des classiques, l'emplacement du FIA, je me réunis au FIA. D'accord, donc au niveau des composants. La partie des codes supplémentaires ou les références, il y en a certains qui sont dans la parole. Qu'est-ce qu'on a un produit lui ou ma qui est une référence, ou d'un qui est une autre référence. Il y en a pas de chance la base d'origine, il y en a un système des codes supplémentaires. كل ارتيكل اليوم خرجت الكود غدا كتافيك لها ان اوتر كود نقدر ندير لي غير اجوتي من هنا ندخل لو كود اللي تزاد دونك هذاك لو كود فاش كتولي كتسكاني ديريكتومون كيعرف بلي ساجي لهاد الارتيكل هذا يعني خرجتي الكود الاول الكود الثاني راه كتخرج عندك في السيستم دونك كومبوزون ديالي و الا بغيتي تدخل اسم كوريا غير الا بغيتي تدخل هنا ان كود و كنتي ديجا هذاك لو كود خدام بيه في شي ارتيكل اخر le système qui est le plus grand, le code déjà il est associé à un article. Est-ce qu'on s'en met sur ce donc, on a les composants, les substitutions. Les composants, là, moi, même, vous savez, le masque de l'appareil, c'est surtout qu'il y a des gens qui veulent s'en vous des packs, pas à Badmara, pas à Valentine, voilà, des gens qui veulent des gens, un système de packs, des cadeaux, là, alors qu'est-ce que vous les articles composants, il y a des articles packs.
وتتخرج لي كومبوزون ديالها لي برودوي كاع كيجيو هادشي كله كيجي راه السوق بالبري دوند والبري داش ديالها غير باش نشرح لكم حتى باغ اكزومبل هاد لو باك كتقول لي في هاد لارتيكل اكس و واي و زد هما لي كومبوزون ديالها كتكون خدام وصلتي بغيتي هذوك حتى هذوك لي زارتيكل اكس واي زد فاطمه يقدروا يتباعوا سيباري ويقدروا يتباعوا هذاك لو باك الا حطيتيهم هنا ديريكتومون فاش كتبني تبيع هذاك لو باك ديالك لي سيستيم كيمشي و ايديدوي لي كونتيتي اللي كاينين في هذاك لو باك ايديدويهم لارتيكل برينسيبال ديالك دونك هنا سيبستيتيسيون سي ليكيفالون هذه كتعاونا ديال الكونطوار ملي كيكون عندك اليوم الكونطوار جا سول على واحد لارتيكل ديك لارتيكل ما كايناش عندك كتقرا سول سيبستيتيسيون ديالو لي زارتيكل سيبستيتيابل وكتبروبوزيو مع لي ديالو دونك لانفورماسيون هنا تقدر تحط فوتو ديال لارتيكل اون بيان جوانت لا فيش تكنيك جو سي با بروسبكتوس اي حاجه بغيتي دونك لاشا كيعطيك او نيفو ديال هذاك لارتيكل ليستوريك ديال لي زاشا ديالك من عند من شئيتي فوق شئيتي الكونتيتي اشتر و البري ديالك والفونت كيقول لك هذا لارتيكل على من كتبيعو شحال بعتي اكسيتيرا ليستوريك ديال لي فونت ديالك دونك هيستوريك اشا ليستوريك فونت وين هنا على سي الستوك مينيموم اللي بغيتي يكون بالنسبه للناس اللي عندهم ملتي ديبو عندهم ملتي اجونس بزاف ديال لي طار تيقدروا يحددوا باغ ديبو لي سي ديالهم باغ ديبو كنقول لي ديبو اكس شحال الكونتيتي مينيموم اللي بغيتي يكون ديبو اي غريك شحال الكونتيتي مينيموم اللي بغيتي تكون دونك سي برينسيبالمون هادشي اللي عندنا في لارتيكل بالنسبه للناس ديال لي طار دونك هادشي البارامتراج اللي غادي تحتاج وهنا في لا بارتي ارتيكل في لا ليزي لي ارتيكل كاين السيستم ديال لا جينيراسيون دي كود بار بالنسبه للناس اللي كيديروا لا بار كيديروا دو اوتر برودوي ما عندوش علاقه بالبار دي جويد كيديروا هكا دي ارتيكل اللي ديالهم برودكسيون ديالهم دونك يقدروا يحطوهم ولا دي ارتيكل اللي كيجيبوهم ولا دي زيكيبمون ميديكال اللي كيجيبوهم ما فيهمش كود بار من نفس السيستم راه كاينه لا بوسيبيتي ديال لا بوسيبيتي ديال لا بوسيبيتي كود بار غتقدر من لي سيستم انت تجينا على لو كود بار لو سيستم كيتبارز على هاد لو كود ديال لارتيكل هاد لو كود ارتيكل كيقدر يحولو لان كود بار فورما كود بار ودي لي جينيري من هنا الفورما كود بار انا يسوفي تكون عنده غير انبريمون كود بار ويدوز لامبريسيون ديالك وكدوز لامبريسيون في دي زيتيكيت دي زيتيكيت كود بار وكتلصقهم على لي زارتيكل ديالك وبالنسبه للناس اللي عندهم دي شوروم عندهم كنقولوا عندهم دي شوروم وعندهم دي غيوناج ديالهم هذوك الغيوناج كتقدر من هنا تيديتي دي زيتيكيت فيغ هذاك لو باليزاج ديالك ديال بحال المرجان مثلا ملي كتمشي شي غيون كتلقى لا فامي كلها الثمن ديالها لا غيميزي ديالها لا اكس لو كود ديال ريفيرونس ديالها ولا بري ديالها ولا ان بري باغي ولا شي حاجه شي برومو ولا شي حاجه تقدر تخدم بهذا الشيء كامل دونك اذا كنا قادين هذا الشيء كامل دونك اللي درنا لا بارتي بارامتراج سي 80% من لابليكاسيون سي 80% ديال الخدمه ديالك داكوغ حتى هي اهم حاجه هي البارامتراج اللي كيبقى سي الكوتيديان اللي كنخدمو به كل نهار اشهر كونسلتي ستوك ديالي كونسلتاسيون اكسيتيرا دونك اذا كان شي واحد عنده شي كيسيون بارابور تو سكي بارامتراج بارابور لي زوبسيون لي كونترول يسولنا دابا نجاوبو باش كومسا ندوزو للفونكسيون Mais il y a des questions, je pense que je dois donner les infos pour ces choses. Donc directement, il y a que le 12 paramétrage de l'an, directement, nous la partie de l'achat. Rapide tout ce qui est donné de base. دونك دابا خاصني نشري باش نعمر لاباغا ديالي دونك عندنا هنا البروسيس دارشا ديالنا كامل سو بالنسبة لأون سوسيتي صغيرة سو بالنسبة لسوسيتي كلهم كيدوزو من هاد لي زيتاب كلشي كيدوز من هاد لي زيتاب مي كاين اللي زعما كينقص لي زيتاب كيدوز البون دو كوموند نيشان بالنسبة للناس لي بيان ستركتوري عندك من دوموند دارشا سي ان دوكيمون لي كيدار انتر كاخا عندك ان بوزوان كدير دوموند داشا كتاع لادمينستراتور ولا الريسبونسابل اشا باش يدوز لابروفيزيونمون ديالو على قدام شي ارتيكل يقدر يخلق حيت كاين بزاف الناس ما تيخدموش بهاد ليتاب هادي دونك ديراكتومون كدوز من هذيك دوموند داشا دوموند دو بري دوموند دو بري نقدر نسول دي فورنيسور ديالي شحال تساوي هادي نسحق لي لابوغاتوار ديالي ديراكتومون كندوز البون دو كوموند هو لو دوكيمون زعما اللي كتبدا منو لا ديمارش كاينين لي جون ما تيخدموش بون كوموند كي كوموندو بار تيليفون كيجيو دوزو ديريكتومون لا فاكتور مي الا خدم بون دو كوموند هي مزيانه مي الا خدم بون دو كوموند كيبقى عنده واحد لافونتاج
au niveau des consultations, qui va consulter les commandes en instance de livraison à fournisseur. Je t'en mets les commandes des 12, même si 12 commandes. Par téléphone, ici, c'est un système. Ici, avant de commande. Je me dis, la réception, ok, réception. Comme ça, qui travaille avec les commandes en instance de livraison, mais un fournisseur bien. Il travaille avec le stock théorique bien. Bon, pour répondre à la question de Sid, où est-ce qu'il y a la possibilité d'avoir une application mobile ou bien une version web? À titre d'information, la version que je fais, c'est une version Windows, où on a principalement la même chose, une version web. L'IA, quand tu vas utiliser un peu mobile, quand tu vas utiliser le cloud, c'est la même chose, mais on a une version web. Qui a la version web, il y a la version commerciale. Donc, une bonne commande, c'est facile. Bon, je trouve la méthode qui fait ce qu'on dit un document, qui est la même, mais c'est le dernier document. D'accord ? Quel trouve le document, par exemple, pour une bonne commande, qui est la bonne commande, qui est ajouté. Je peux ajouter qu'il y a le numéro de la commande, c'est automatique. Le numéro, bien sûr, on trouve le compteur DLR, qui fait ce bridge le numéro, qui peut incrémenter les systèmes, plus 1, plus 1, plus 1. Donc, il y a la date, c'est date système. Quel est le fournisseur du bridge 12 de la commande? Par exemple, le fournisseur X. Ou l'article DLD de Brick 12. Non, c'est vrai, 12 ans, peut-être. C'est un code barre. Code barre et le Brick. Donc, il n'y a pas exemple. Brick 12 est la commande, quel prix d'achat. Le prix, attendez, le prix d'achat DLD. Donc, il y a directement, je valide le document. Ah, ouais, je mets le document. Le bon commande, d'abord, les 4 le fournisseur pour la prouver. Le modèle, bien sûr, c'est paramétrable. C'est rapide, c'est standard. C'est paramétrable. En tout cas, la maison, pas chez Finalizer, des fournisseurs, chez Finalizer, des clients. Donc, il y a des maisons, pas chez Finalizer, Atlas Co. Bien sûr, qu'il y a des modifications au niveau des colons, je devrais s'essuyer, Donc, les taux, fil bridge, les colons, les pieds de page, comme un seul logo dialecte, l'entête, pied de page. C'est paramétrable, les documents fermés. Donc, maintenant, les documents dialectes, quand on est enregistré, Word, PDF, image, kit ma bridge, on est envoyé directement par email, la quantité d'un. Maintenant, qui me suis directement joint. Directement, mais non, c'est l'impression du bureau maintenant. Donc, on aurait une question à moi, le bon commande. Pour les gens qui ont fait l'importation, je vais essayer de faire la question de gens qui ont fait en mode local, qui ont fait l'importation, et qui ont fait l'importation. Est-ce qu'ils peuvent gérer de la partie importation, le système? C'est-à-dire que les gens qui ont fait l'équipement médical, à part la performance. Bien sûr, au niveau de les gens qui ont fait l'importation, ils ont fait la méthode de travail. تقدر تعاون الناس اللي كيديروا لامبورطاسيون كون تقدر تعاون الناس اللي كي ميم شي كياخذوا من لوكال مي عندهم بزاف ديال لي شارج بما وصلات لاشا ديالهم كتكون يعني كيقدروا يجيو هاد لي شارج اون اكسترن كيجيو هاد لي شارج ديالهم وسط من لابليكاسيون دونك دوزو هاد لابارتي هادي اللي قلت فاطمة دونك قلنا بون كوموند فاش كتجيني كنسيب بون كوموند ديالي ولا كنعيط ندوز لا كوموند فورنيسور ديالي فاش كتجيني سلعه بيان سور كندي ان بون ريسيبسيون ديالي Quand j'ai le fournisseur chez Haza, qui a dit un bon de retour, j'ai tenu la facture d'y aller. Quand j'ai tenu la facture, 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 quand Donc, mais c'est pas la peine de dire aussi. Comment on transfère le bon de réception? Le bon de réception, on transfère la facture. Pour le règlement, on va le régler. Le bon de réception, on va le régler la facture. Ou là, on va le faire. On va le règlement, bien, je ne sais pas. Mais les clients en ont dit. Donc, régler le bon de réception, la facture, ou le règlement. Bien sûr, même principe, le vente ou l'achat. Même principe. Donc, toute la facture, la partie des doigts, elle est pratiquement. Donc, par exemple, nous avons une facture d'IANA. Je vais mettre le fournisseur d'IALI. D'où est-ce les ventes commandes? Donc, nous allons importer le vente commande d'IALI. Nous allons la réception d'IALI. Par exemple, je vais mettre l'article d'accord. Je vais mettre une idée. Nous allons mettre
À quoi d'aller le bord de la fenêtre, à quoi d'aller chez remise, par exemple des remises, tu l'as bien sûr la réception. La réception est importée directement, on dit une place de l'observation, donc on a la question de l'Fatima, mais est-ce qu'il y a des charges du mois, soit importation ou la décharge de l'Amérique. Donc on a la possibilité de se faire des factures charges. Ah d'accord. D'accord. Donc, vous avez dit l'importation, qui peut être le numéro de l'importation de l'homme, le numéro de l'informaire, la date d'arrivée du jeté, le numéro de l'connaissement de l'homme. Vous avez dit les charges de l'homme. Et vous avez dit le numéro de facture charge de l'homme pour les services de l'homme. Par exemple, le transport, le chargement, le déchargement de l'homme. Exactement. Donc, je vais vous les charges d'Yali Kam, les Tarhtom. Vous pouvez dire que nous avons plusieurs méthodes d'imputation d'Yali Kam. C'est-à-dire avec une répartition d'Yali Kam, les charges d'Yali. Allez, je vais vous dire que soit par rapport à la valeur, soit par rapport au poids, soit par rapport au volume, soit global. D'accord. Global, c'est pour les stocks qui sont homogènes. Yani, vous pouvez dire que vous avez le même produit. Pas forcément le même produit, mais on parle de chez qui est homogène. Donc, le poids, le volume, le shipping, qui dit, soit par voie maritime ou par voie aérienne, donc on a le choix d'aller. Ou généralement, on a le choix d'aller par rapport à la valeur. D'accord. La chose qui est réelle, il y a plus de charges. Bien sûr. La chose qui est réelle, c'est moins de charges. Est-ce que ce qu'on a avec une répartition équitable? Oui, c'est ça. Parce qu'il y a un prix de revient qui est correct. Au lieu de faire une chine, tu peux faire ça, ou tu peux faire l'Excel, ou des formules d'Yale, ou tu peux faire ça, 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 donc directement le système ou qui est avec l'imputation de l'Excel, ou qui est le prix de revient exact. Exact. L'unité qui est avec la marchandise. Elle est surtout pour les gens qui ont toujours des charges en externe à part le kilo ou la chaloka. Donc directement, on a une vidéo, une validation. Donc, la validation, bien sûr, ça y est, c'est droit d'accès sur certains utilisateurs. Mais si vous voulez, la validation. Mais le bête, par exemple, le prêt à ce que tu fais à Jahanna. Il y a la possibilité de faire une validation. Bien sûr, avec droit d'accès. Une fois que tu valides, par exemple, 15. Et je valide encore une fois. Maintenant, on dit l'aperçu de l'équipement de l'an. C'est parti, on ne trouve pas au système de l'an. La remise en l'an, la 15 la quantité préunitaire de 30. La remise 15 de 7%. Donc, on va dire l'an. Donc, on va نقبل نغير كيف ما بدنا في بون ريسبسيون لو دوكيمون تقدر ديال غير لو دوكيمون انا هنا لو سلاش ديالي ريغليشن ديالنا خلصون ديال باش خلصت هذيك لا فاكتور دخل هنا ندي اجوتي كاتيني لا دات ديالي المود ريغليمون ديال باغ اكزومبل خلص الشيك لا دات دي شونس ديال الشيك ريفيرونس ديال الشيك والمونطون ريغلي وهنا بيان سور لا كان تا بلوزيغ موداليتي تقدر تدخلهم في الشيك اكزاكتومون بلوزيغ موداليتي نقدر ندخلهم باغ اكزومبل هنا خلصت هادي باغ اكزومبل 300. Donc, il y a la famille. Total réglé, c'est 300. Donc, directement, nous avons la partie de l'achat. Il y a des questions au niveau de la partie achat. Il y a des remarques, il y a des détails. Voilà. Donc, il y a la partie On passe sur la partie vente. La partie vente. Donc, la partie vente, elle a fait un processus. Même principe. Le principe de la vente. Mais, maintenant, les documents viennent même devis. Devis, client de mandat, bande commande. Précis, tu veux dire que tu es un BL. Bande retour et l'argent, facture, avoir, règlement. Ça marche. Donc, le process Kamel, c'est la méthode. Par exemple, le BL est ajouté. Le BL est ajouté.
Les clients se connaissent d'être, par exemple, même principe, pas les documents. Le client dit, je connais, par exemple, il y a deux unités, pas donné le prix de vente, les rats, on a déjà pas un matin et l'article, et je valide, validation avec succès. La partie vente, là, c'est même devis, bien sûr, des gens qui ont fait des devis, là, c'est la même chose, qu'il y a la possibilité de transfert entre les deux. Devis, transfert, le bon de commande, le BL, le BL, les factures, donc, un des coûts de jour, on a même devis, les factures, donc, transfert et qu'il faut. Ça a péché, et ça, monsieur Mouch. Règlement, on peut régler un BL, on peut régler la facture, on peut régler le BL, on peut régler le règlement, on peut régler le client. Pour l'état des ventes, les quittes les fiduciaires dernièrement, ou là où vous êtes les fiduciaires, quittes vous avec l'état de vente, bien sûr. Déclarer à l'alias, ou je suis dans le système. Déjà, on parle là, déjà, on parle au niveau de 12 ans avec le BL, 12 ans de facture, c'est la vraie main. Donc, on va importer le BLBL, c'est bon, c'est plus spécifique et réglé. Donc, au niveau de l'alliage fiscal, on a d'abord exigé l'état de vente détaillé, l'état de vente détaillé. Donc, quand on a déjà la fiche client, quand on a le lycée de le client, forme juridique de l'eau aussi. Donc, un des chiffres d'affaires chaque deux semaines. On a d'abord hérité avec l'état de vente. Au niveau des consultations, à quel point c'est surtout qu'il s'agit de les fiduciaires. La plupart des parents qui externalisent la partie comptabilité mais fiduciaire, c'est tout le volume de l'état de vente détaillé pour la déclaration. Il y a l'état de vente, il y a le BL de l'économie. Une question pour répondre à la question d'une question pour la répartition des clients par famille. كيما قلنا حنا لا ريبارتيسيون ديال لي كليون كنديروها بار كاتيجوري كل كلي بحال مثلا عندك لي كليون كونطوار بار فارماسي ادمين اسوسياسيون كتكري دي كاتيجوري كليون بهذا الشكل كونطوار مثلا بار فارماسي ادمين اسوسياسيون و بار لا سويت في شاك كليون كتافيكتي لي لا كاتيجوري ديالو بيان سور لا بلاص ديالو الا بغيتي اكزاكتو Donc, je fais le process achat d'IANA, je fais le process vente d'IANA. C'est vrai que la partie vente, qui n'a même pour la livraison ou la. Surtout, tu m'as parlé, il y a des gens qui peuvent livrer, soit client final, soit revendeur d'IANA ou la pharmacie. Alors, il y a la partie du suivi de la livraison, mais il y a livreur d'IANA. Exactement. Donc, il y a le suivi de la livraison. Il y a la feuille de route, c'est rien. Parce que ça affecte le livreur d'IANA, ou que ce soit un petit peu, ou que ce soit le client, etc., les accusés d'IANA, les règlements d'IANA. Elle dit de 1, ou Benis Benes d'IANA aussi, ce qui est à refaire les pharmacies, par exemple. Zama, période Zama, qui est chaque mec qui a eu des BL, qui a été, qui douze commandes, qui livre, qui a été, qui douze commandes, qui livre. Donc, moi qui facture les Wallon, facturation, qu'elle perd mensuelle. Donc, fais-je qu'elle perd mensuelle, elle dit que la facture, qu'est-ce que donne trop? Ou que tu as la facture d'elle, ou que tu importes les BL d'elle qui est douce, il fait la période 4. D'accord. Maintenant, pour les pharmacies qui vont au public, c'est-à-dire client final, s'il y a moyen dans un classement pour les points de fidélité. Oui. Pour les spéciales, selon les achats de clients, selon les ventes. On a un système de gestion des points de fidélité. Ça marche. Donc, qu'est-ce que tu as avec les clients? Affecte à l'île la carte de fidélité ou qui te convient à l'île les dirhams en point. Mais le bête déjà bréchant chez Haja, donc bréchant le sabbat de les points de convertir de les points d'hier. Quelle est la possibilité de se convertir avec les points sous forme de dirhams ou qui chasse bien qui régler bien avec les Le système de fidélité qui est un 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 système de fidélité q
Le principe est le système. Je vais bien sûr le point de vente. Le système du comptoir, la partie de la fidélité. Au niveau du paramétrage client, à quel client peut affecter la carte de fidélité? Qu'est-ce que tu pourrais te baisser dans les points de vente? Quand tu consultes les points de vente, tu trouves avec les clients que tu as un domaine de points. J'aimerais que tu aies un domaine. الغلبة ديال لي بوين دو فيديليتي ديال كتعطيك كاين عطا كتعطيك لي بوين لي بوين دو فيديليتي بوغ شاك كليان دونك لا دوينا على لاشا دوينا على البونت دونك الا دوينا على لاشا دوينا على البونت دوينا على اوغمونطاسيون وديمينيسيون ديال لو ستوك دونك كنبارل على على لي دات ستوك ديال على لا جيستيون ديال نشوف لا بارتي ستوك دونك دوزو لا بارتي ديال ستوك نقدر ندير لها بونتير ديالي في الوقت اللي بغيت يعني ماشي ضروري حتى الاول العام ولا الاخر العام راه في اي وقت في العام اي وقت بغيت نجي ندير انا لامبونتير ديالي سوا توتال ستوك ديالي كامل سوا بارسيال يعني تقدر ديرو باغ فامي كاين بحال سيرتو الناس ديال لاباغ فارماسي كيبغيو يختاروا واحد لا فامي ويديروا ليها الانفونتير ديالها واحد لا فامي كاين اللي كيبغي يدير غير انفونتير الياطوار كيختار 10 ديال لي زارتيكل ولا 15 ارتيكل اه داكور كيمشي كيكونتروليهم داكور دونك هذاك لو سيستيم هنا عاطيك لا بوسيبيتي دو فيغ هذاك الانفونتير ديالك Le système qui a généré le cours, un fichier Excel, avec des quantités vides. Ah, vous êtes exporté. Qu'est-ce que vous faites avec le fichier Excel? Tout l'article est chargé par la quantité. Avec le fichier Excel, vous pouvez importer le système. Vous pouvez faire un terminal inventaire? Il y a des gens qui veulent faire. Bien sûr, terminal inventaire. Vous pouvez scanner les articles. Avec le terminal, vous avez un fichier texte. Je vais vous dire que ou stock réel ou le canon des écarts qui est là, on le compte, c'est une chance, tu veux écrire ou tu vas l'aider. Très bien. Donc, la partie inventaire, elle est dans la partie des échanges interdépôts. Plusieurs dépôts. Donc, elle va égérer un cas où les échanges binaires. C'est le stock dépôt principal, c'est pour l'agence. Si tu as un point de vente, وهكا باش تبقى مكونترولي اذا كان شي ايكار تعرف واش مشى من الشهور ولا مشى من ديبو ولا مشى من ستوك دونك لا او نيفو ديال لي ايتا ستوك دونك عطيني بليزيوغ ايتا ستوك ديالك تقدر تخدم بهم كيف ما بغيتي دونك كي دي ستوك انسيست توجور زعما ديكسبليكي لو كليون هادو القضيه كي دي ستوك دي كونتيتي ايفالو زعما Donc, on a à peine la possibilité de consulter les états de stock d'IALEC. Les quantités, bien sûr, à IATH, pas la même. Mais à peine de plusieurs valeurs. Donc, quand on affiche l'état de stock d'IALEC du PMP, du prix moyen pondéré, comme vous le faites, le stock d'IALEC, à chaque quantité, il y a un gros stock. Ou chaque le PMP d'IALEC. Au total, la valeur d'IALEC, le stock d'IALEC, chaque ça, oui. انا عندي كيستيون عمر بالنسبه لافيشاج ديال جورناليير ديال الكليون السيد هذا كيسول شنو هي لا سيمبليكاسيون اونتر لو سولد انيسيال و لو سولد فينال بالنسبه للناس اللي كيكونوا خدامين بالبوانت بون دونك كيبان لي بشحال بدات لا جورني ديالو لي موفمون اللي داو اون كيسي حتى عنده تحت لي ريغليمون اون كيسي و دي كيسي وكيبان لي حتى لا فالور زعما فينال اللي سالات بها هذه غنشوفوها في البوان دو فونت ملي غنشوفوا السيستم ديال البوان دو فونت حيت ابار هاد لا جيستيون كوميرسيال اللي شفناها دابا هادي سي جيستيون كوميرسيال ديتاي كاين اليوم معاها ان سيستم دو بوان دو فونت سيستم دو كونطوار هو اللي كتانستالا في لاكيس بحال اللي كتشوفوا مثلا في لي غروند سورباس سيستم دو كونطوار كتبيع غير بالكود باغ وبيان سور لي تيكي كلهم اللي تيخرجوا في البوان دو فونت كيبانوا عندك هنا في لا جيستيون كوميرسيال فهذاك السيستم دو كونطوار كنبداو فيه بلو فونت كيس كنحلوا لاكيس وفي هاد الجورني كنأغيطيو لاكيس هي فين كنشوفوا هاد لا سيتياسيون جورنالية
صول انيسيال باش بدينا وصول فينال باش باش سالات لا جورني. دونك لا او نيفو ديال لو ستوك قلنا كنعطوك لا كونتيتي بلا فالور. هنا لا كونتيتي فالوريزي بي ان بي لو بري مويان بونديري. هنا لي طاق ستوك ديال الكوميرسيال سي تادير فالوريزي بي بري دو فونت باغ اكزومبل لي كوميرسيو ديالكم كتعطيهم هاد لي طاق ستوك مكيشوفوش لي بي ان بي مكيشوفوش ديك ليستوريك ديالك ديال لي زاشا دونك كتعطيهم لي طاق ستوك فالوريزي بي بري دو فونت. كل حاجة كيخدمها عارف شحال من بري دو فونت ديالك شحال كتباع. دونك هنا عطاك او نيفو ديال لي طاق ستوك باغ دات. هنا كتختار لا دات لي بغيتي لي طاق ستوك ديالك كتختار لا دات لي بغيتي لو سيستيم كيعطيك شحال كان عندك لي ستوك ديالك في هذيك لا دات. هادي كتعاون هادي بزاف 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 سيرتو الا كان شي مونك ولا شي ديكالاج في الستوك. كان دي زيكار كتقدر تبقى متبع كتقدر ترجع امتى مثلا واحد النهار كان عندك ستوك صحيح ومتاكد منه كترجع لي طاق ستوك باغ دات وكتكونترولي لي موفمون اللي طراو من وراه. دونك لا كنعطيك ايطات ستوك ادمنستراتيف فالوريزي بالدغنيغ بري داشا ديالك. كنعطيك لو ستوك ديال الدغنيغ بري داشا ديالك. هنا لي زيطا ستوك ديال بارلو يعني بارلو باريتو لا بي سي ايطات ستوك كونطابل. دونك هنا كيبين لك غير ايطات ستوك ديالك ديال لي زارتيكل لي تموفمونطو بلا فاكتور. هنا اللي كيحتاجوها الناس في لا كونطابيليتي. دونك لا او نيفو ديال لي كونسلطاسيون ديالك دونك هادشي جينيرالمون اللي غادي تحتاجو. ولا عندك لي ليست دو بري من هنا تقدر تكاين لي ليست دو بري ديالك وهاديك لا ليست دو بري غتقدر تافيكتيها لان كليون ديالك. لا كيستيون سويفونت اسكي لا بوسيبيليتي دافوار ان تابلو دو بور بيرسوناليزي بور سافوار دي بور افوار اون ايدي سور لي فونت كوتيديان. داكور دونك خاصو غير اي ديتايي لينا شنو محتاج في هذاك هذاك لي طابلو دو بور ديالو هذيك لا كونسلطاسيون ديالو ونشوفو. حيت جينيرالمون كاع لي كونسلطاسيون لي غادي يطيحو عليه ولا لي زانفورماسيون لي يحتاج يشوفو غيلقاهم ديجا كاينين عندنا او نيفو ديال لي كونسلطاسيون. غاتغي في لا مانيير كيفاش غادي تلونسي لا روكيت ديالك في لي كونسلطاسيون. حيت ابار جو بونس عندنا سيستيم جينيراتور ديتا تقدر تكومبيني اونت لي ديتا كاملين اللي بغيتي وكتصوب دي ديتا على حساب نتا لاكتيفيتي ديالك بيرسوناليزي. تختارها اون تيرم دو شيف دافير اون فامي اون كليون دونك اللي بغيتي اون مارك دونك هو كيكونستيتي لك هذيك ديتا ديالك اللي بغيتي. هنا السيستيم راه الي تري ريش لا بلوبار ديال لي كليون ان اكسبلواد ميم با الان تيير من شنو كاين في السيستيم. دونك جينيرالمون او نيفو ديال لي زيتا حنا راه واخا نبقاو ندوزو ما نقدروش ندوزو على كلشي داكشي كثير بزاف. حنا دا حيت كما قال عمر في الاول بالنسبه لهاد لاكتيفيتي ديال البارا صافي سي دي زاني دي زاني الناس دي غروسيست خدامين بهاد لوجيستيل اي روموند دي رومارك دوك لي رومارك حنا كنصوبوهم في فورم دي ميزاجو تنحطوهم في السيستيم. دوكو السيستيم الي تري ريش عامر بكاع لي رومارك ديال لي كليون. دونك دوكو الا غير اون ريتور ديكسبيريونس فوالا الا اون ميم زعما بروفيتي غير ولا اكسبلواتي غير الانتيير من لوجيسيال ولا لي دو تيير راه غادي نمشيو في لاكتيفيتي ديالنا مزيان. دونك لا او نيفو ديال لي كونسلطاسيون ديالنا عندنا هنا دي كونسلطاسيون كنا حاطين لكم بار روبريك سا مارش سكي اون ريلاسيون افيك لي موفمون سكي اون ريلاسيون افيك لي كليون سكي اون ريلاسيون افيك لي ستاتيستيك لي لي فورنيسور بيان سور. عندنا نرجعو لي كونسلطاسيون حيت جينيرالمون لي كونسلطاسيون داكشي كيما قلنا كثير بزاف. الا نديرو ان بشي باساج ندوي على لي كرون لين وندوزو لا بارتي بوان دو فون. هنا ليستوريك ديال لي موفمون ديال لي زارتيكل كنقدرو نشوفو لارتيكل شحال كنشعلو فيها شحال ليستوريك شحال لو سولد ولا لا فالور ولا لا كونتيتي اونتري لا كونتيتي سورتونت وشحال لا فالور فينال ديالنا. نقدروا نشوفوا لي زارتيكل دورمون ديالنا شنو اللي ما كيتباعوش لينا ما كيخرجوش من ستوك لي زارتيكل فيفون. دونك لي سيستيم يل سوباز على لا روتاسيون ديال لي زارتيكل. كنقدروا نشوفوا هنا لي با جورنالي ديال اللي كنا دمينا عليها قبيله. دونك فيه هنا لي دوكيمون بوشوش لو ستوك اللي داو وهنا لي ريغلومون اون كيسيو دي كيسي اللي داو. دونك هنا او نيفو ديال لي كليون كنقدروا نشوفوا لي زيتا دو كونت ديالنا كليون ايتا دو كونت با اكزومبل دينا ان فو شحال ديبي ما خلصنيش اي سولد داكور. دونك نقدروا نشوفوا لي دوكيمون نون سولدي لي شيفر دافير اكسيتيرا. دونك ميم كونسيبت سكي بارابور لو كليون حاطينه حتى بارابور لي فورنيسور ديالنا. سي بون. دونك سي جامي شي واحد عنده شي كيسيون بارابور دي زيتا شي حاجه اللي كيحتاجها او نيفو ديال حاطين لك ديجا كلشي بارابور لي شيفر دافير لي مارج. دونك
حتى كل شيء كل شيء اون ديتاي حتى جيتي اي اي نخليو لي كونتاكت ديالنا باش كونصالي عندو شي كيسيون اللي تبغينا نجاوبكم على اي كيسيون ديالكم كونسيرنون لي زيتا مي جو فو غارونتي بلي واحد 95% ديال اي اي اللي ممكن تفتح لك بالك ديجا كاينه ديجا كاينه في السيستم دونك دابا ندوزو لا بارتي كونطوار حيت اللوجيسيال هذه لا بارتي باك اوفيس كاينه لا بارتي بوين دو فونت اللي كتليا كما قلنا مع ان سيستم دو بوين دو فونت دونك انا جو بريفير غنوريكم غير الماتيريال هو الاول اللي كيحتاجوا لي بارافارماسي ولا كيحتاج ان سيستم دو كونطوار او ميم طون غا ايسيي دو فير ان تيست سور لو سيستم بوين دو فونت دونك غنحاول غير هذا سلكت الخضره بالنسبه للكتور خضره كاين بلوزور تيب كاين هذا الشكل هذا لي بيستولي كاين ما دوزتي راه كتقرا لي كود وكاين دي زعما دوتغ موديل ديال الليكتور تيكونوا سوا روم لي اون ديريكسيونيل ملي ما دوزنا كنقراو لي كود بحال الشكل اللي كيكون في مرجان مثلا كاين بيان سور انا نوريكم نحتاج قرنيه ماش كاين هاد السيستم على ديال لاكاس ما عرفتش واش باين ولا لا دونك جينيرالمون هذا هو السيستم ديال بوان دو فونت على السيستم ديال الكونطوار كيكون ان ليكتور كونطوار كيما كيكون كيكون هذا الشكل بيستولي كيما كيكون هذا الشكل اوني ديريكسيونيل بحال اللي كيكون في لي سوبر مارشي او لا كيكونوا فيه بليزيو غيون اللي ما دوزنا كنقراو لو كود كاين لو تيغوار كيس لو تيغوار كيس راه كاين بهذا الشكل هذا هاد التيغوار كيس راه سي باغامترابل مع لابريلونتيكي يعني لوفيرتور اوتوماتيك دوز اشاك فونت وكاين السيستم ديال لاكاس السيستم ديال لاكاس كاين بلوزيغ موديل باغ لا سوا كنقدر نبارطاجي معاكم لي موديل لي كاينين وفي ان سيستم ديال لافيش دو بري من الماء كاين دوطخ موديل لي كيكونو فيهم دوبل اكخون لي كنقدرو ندوزو فيهم دي ميساج فيليسيتير من في لا دوزيام اكخون دونك فوالا دونك اون ايسيي دو بريزونتي هنا السيستم ديال بوان دو فونت هنا دونك Donc là, au niveau de l'application, c'est le module point de vente. Alors, le module point de vente, lui qui connaît dans l'application, gestion de comptoir. Donc, directement, chaque utilisateur vient sur lui qui connaît le comptoir. Le comptoir, il y a un login ou un mot de passe. Donc, nous allons faire administrateur. Donc, directement, كنقدر لكم حنا الباراميتراج كنغوليو لها الامبريمونت ليكتور لافيشور كلشي كنغوليو مع البوان دو فونت دونك كلشي بارامتري دخلو البوان دو فونت دونك ديريكتومون ها هو عادي دونك حاطين لك هنا لا جيستيون سي با غري داكور دونك عندك هنا لي غري ديالك كاملين حاطين لك ان انترفاس اللي هي تري فليكسيبل دوكو لي زارتيكل اللي عندك فيهم كود بار كتجيهم بالكود بار ديالك غير كدوز كتلقاهم بالكود بار كيدير لا ميكسيور ديالو كيجمعو وبالنسبه لي زارتيكل لي نون كوديفي حاطين لك هنا بالنسبه لي زارتيكل لي نون كوديفي حاطين لك هنا تقدر تحطهم هنا بار فامي يعني بالنسبه لي وتختار لارتيكل اللي بغيتي دونك هنا سي باكسي وتختار لارتيكل اللي بغيتي سامارك دونك هي تحطات لي لا لين ديالها عطيني هاد لي برودوي نسكاني Donc, on va voir. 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 On va voir.
كتزيدني في لا كونتيتي ديالو كتولي لي دونك ديريكتومون انايا او نيفو ديال فاش كنسكاني لارتيكل ديالي عندي لامبريمون ديالي جو فاليد هنا الريغلمون ديالي باش خلص ميسيون دونك عندنا لي سبيس كارت شيك ولا بليزيور موداليتي سبام لينكدين بغيت نمشي بي ام شي بين انيلها بقاش باغي ياخذ القضاء نحيدها دونك اي حاجه عندي هنا عندي لا بوسيبيليتي دو ميتر هذيك لا فونت اون اتونت سي جامي داك لو كليون نسى شي ارتيكل نسى شي حاجه بغى يمشي يجيبها دونك باش ما نبقاش معطل لا كليونتيل ديالي كنحط هذيك لا فونت ديالو اون اتونت ومن بعد فاش كيعاود يرجع كنعاود اونكور اون فوا جو في رابيل لهذيك لا فونت وكتعاود طلع ليا وكنكمل لو تريتمون ديالها دونك هذا لو كليون هذا خلص لي دونك عنده هنا 442 باغ اكزومبل هذا لو كليون هذا عطاني 500 دونك جو طاف اوكي هو خرج ليا لو تيكي ديالي تامبي ماليا في لارتيكل ديالو التوتال ديالو اكسيتيرا وتحل ليا لو تيغوار باش ندخل لو ريغلومون ديالي دونك اي فوا كنسالي وكنرجع ريغلومون ديالو كنرجع لو تيغوار ديالي كنعطي لو كليون لو تيكي ديالو داز ليا لوبيراسيون ديالو وشاك فونت هنا يعني شاك تيكي خرج من هنا كيطلع عندي في لا جيستيون كوميرسيال بحال ان بي ال يطلع عندي ان بي ال في جيستيون كوميرسيال اي لا كيسيون انا ديال السي بالنسبه للتي بي او وي واش لو فوندور يدوا مونسيوني تي بي او ولا سيلي ولا كومون سا مارش داكوغ دونك حاطين لي تما كوم بوا كاين حتى لا فونت باغ كارت موداليتي دو بي او حاطين لي كارت هذاك الكارت نورمالمون كاع الناس اللي كيخدموا بالتي بي او حاطين لهم هذه الكارت دونك ان بي ام يو هذيك الوقفه اللي كتخرج لي من تي بي او كيخرجوا دو موديل واحد كيعطيه لو كليون باش يشوف لو كليون حتى هو شحال داز ليه من لا كارت بونكار ديالو ولو تيكي الثاني كيحطو في لو تيغوار كاش ديالو ولا كيدخلو من عندو كيحطو في لو تيغوار ديالو باش في جورني فاش كطلع لك الريكاب ديال السيتياسيون ديال لا جورني كامله كيقول لك لو سيستم ها شحال دخل ها شحال تباع اون اسبيس ها شحال تباع بالتي بي او وداك الشيء اللي تباع بالتي بي او باغ اكزومبل عطاك ان توتال ديال جو سي با ديال 3000 درهم خاص هذوك لي تيكي اللي عندك انت في المجا فاش تكون كتحسب الان تلقى لا فالور ديالهم سي 3000 درهم هكا كدير لا جوستيون سي بون دونك جينيرالمون جو بونس هادشي اللي كاين في البوان دو فون كتشوف واش كاينه شي كيستيون واحده اخرى سي بون قالك واش في البوان دو فون اسكو يا بوسيبيتي دو سوبريمي ان بي اي او بيان ان ريغلومون لا حيت الا بدا ان بي ان يكون اسوسي لي ما غاديش نقدر نمشي بي ان نقدر ندير لي روتو هذيك اللحظه ندير ان روتو لكن طون كو هو تفاليدا و تغيبلا جو با لي سوبريم هو في سيستيم راه كنقدروا نفورسيو يدير شحال من حوايج لان علاش لان لا سوبريسيون قبل ما نسوبريمي واحد تيكي صافي دير ان بي ان ملي كنهضروا على ان بي ان بيان سور كيكون اسوسي ليه ان ريغلومون ويقدر يكون اسوسي ليه لو فاكتور دونك الا بغينا نرجعوا نمسحوا هذاك البي ال خصنا نمشيو نمسحوا الريغلومون نمسحوا لا فاكتور ونرجعوا نسوبريمو البي ال غير بوغ افوار لا تراسابيليتي في السيستم يبو ميو الناس ما هو سيستم راه سي فليكسيبل يقدر يعطيك دير هادشي كامل ولكن يبو ميو تكون تبقى لا تراسابيليتي في السيستم بي ام يديروا اسوسي لدوطخ دوكيمون بالاحسن يدير لي ان بون روتو اولا كيتخلص ولا فاكتور كتخلص بان افوار كدير لها افوار يعني باش تسولفي باش انت كتبقى عندك لا تراسابيليتي ديال اي دوك لي مخ سينو الا عطيتي لا مال لي جوتيزاتور باش يبداو يسيبريمو لي بي ان يقدر عليك اليوم جا بس العاد ديالو داز وغادي يبدا من بعد جيستيون دي لوغين بوتيتر بار تاب سون فيل او ليو دو لوغين اي مو باس بيان سور دونك شاك فوندور لي دي كونو انت par exemple les caisses ديالنا هادو كاملين ايكيبي par des tags ديال عندك السيستم هذا هنا هاد السيستم ديال ليكتور ديال لي طاغ ولا ليك لي دالاس ولكن دي جون كيديروا دي براس لي كاريمون هنا راه غير بيان سور كتقدر تلوغي به يعني كل كوميرسيال اولا كل يوتيليزاتور بوين دو فون كتعطيه لا كلي ديالو لا كلي كتقراها هنايا ديريكتوم C'est bon. Tu viens de la partie comptoir? Donc, c'est très facile. Pour résumer, donc, il y a un processus
انا خدام كنبداو في فون كاش الاول كنحطو فون كاش شحال عطيهم في الصرف واكسيتيرا دونك انا خدام كيجي لو كليون كيوقف في الكونطوار كنشد لارتيكل كنسكانيها ولا كنختارها الا ما كانش عندها ان كود بار جي طاب لو موداليتي دو ريغلمون ديالي كيخرج ليا لو تيكي كيخرج ليا لو تيغوا كاينين دي جون اللي كيبغيو ما يخرجوش التيكي كارايمون كيقدروا يشدوا هاد التيغوار وليو ديريكتومون مع لورديناتور راه كاينه لا بوسيبيليتي ولا كاينه حتى بوسيبيليتي او نيفو ديال لابليكاسيون تسولك فولي فو امبريمي لو تيكي حتى كدي وي هذا باش كيتامبريمي لو تيكي كاينين لي جون كيبغيو يضيعوا التيكي ما كيحتاجوهاش كارايمون ما يحتاجوهاش كل واحد هو سي بارامتر هادشي اللي كاين عمر في لابارتي بوان دو فونت اكزاكتومون تري فاسيل حيت الخدمه كامله تكون عندك في ديسيون كوميرسيال الخدمه كامله في اطلس فوالا انا جيسبر نكونوا جاوبنا على الكيسيون ديالكم كاملين باغ لا سويت راه لي زيميل اللي عندنا اون فايسي دو بارطاجي معاكم لي كونتاكت ديالنا ولا احتاجيتوا شي حاجه بيان سور نيزيتي با نو كونتاكتي و فوالا هادشي اللي كاين Merci beaucoup. شكرا لكم كاملين شكرا على البريزونس ديالكم ورمضان كريم نتمنى ما نكونوش طولنا عليكم ولا شكرا عليكم دونك احتاجيتوا اي حاجه كيف ما قالت فاطمه نيزيتي با دونك ما عرفتش كاينه شي كيسيون قبل ما نمشيو ميرسي ميرسي يلا رمضان كريم شكرا لكم